إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. أيها المسلمون، إن أعظم ما يقوي الإيمان ويرسخه في قلب العبد العبادات، وأعظم العبادات في ذلك عبادات الخلوات، فهي التي تبلغه مرتبة الإحسان. عن الزبير بن العوام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من استطاع منكم أن يكون له خب من عمل صالح فليفعل. رواه الخطيب في التاريخ وصححه الألباني. أي طاعة مخبوءة وعمل صالح مدخر في السر. هذا النوع من العبادة زينة العبد في خلوته، وزاده من دنياه لآخرته. عبادة السر وطاعة الخفاء دليل الصدق لا يقوى عليها الكذابون، وعنوان الإخلاص، وعلامة المحبة، وأثر الإيمان لا يستطيعها المنافقون والمدعون. يقول الحسن رحمه الله: ولقد أدركنا أقواما ما كان على الأرض من عمل يقدرون أن يعملوه سرا فيكون علانية أبدا. ويقول غيره من السلف: لا بد للعبد من عزلة لعبادته وذكره وتلاوته ومحاسبته لنفسه ودعائه واستغفاره وبعده عن الشر. ولذا كان السلف يستحبون أن يكون للعبد خبيئة من عمل صالح لا يعلم به أقرب الناس إليه من زوجة أو ولد. يقول ابن الجوزي رحمه الله: نظرت في الأدلة على الحق فوجدتها أكثر من الرمل، ورأيت من أعجبها أن الإنسان قد يخفي ما لا يرضاه الله عز وجل فيظهره الله تعالى عليه ولو بعد حين. وكذلك يخفي الإنسان الطاعة فتظهر عليه ويتحدث بها وبأكثر منها، حتى إنهم لا يعرفون له ذنبا ولا يذكرونه إلا بالمحاسن، ليعلم أن هناك ربا لا يضيع عمل عامل. وما أصلح عبد ما بينه وبين الخلق دون أن ينظر إلى الحق إلا انعكس مقصوده وعاد حامده ذاما. انتهى كلامه رحمه الله. قالت امرأة الربيع: وكان عمل الربيع كله سرا، إن كان ليجيء الرجل وقد نشر المصحف فيغطيه بثوبه. فمن ثمرات عبادات الخفاء أنها تبلغ العبد درجة الإحسان. ثانيا، الثبات في المحن والشدائد والفتن. قال ابن القيم رحمه الله: الذنوب الخفايا أسباب الانتكاسات، وعبادات الخفاء أصل الثبات. وقال آخر: كلما زاد المسلم من إخفاء الطاعات
كلما زاد ثباته كالوتد المنصوب، يثبت ظاهره بقدر خفاء أسفله في الأرض، فيقتلع الوتد العظيم ويعجز عن قلع الصغير، والسر فيما خفي. ثالثا أنها أكثر أجرا وأعظم أثرا، فصدقة السر أفضل من صدقة العلانية، وصلاة النافلة في البيت أفضل من صلاة النافلة في المسجد، وصلاة الليل أفضل من صلاة النهار، وهكذا. ففي الحديث الذي صححه الألباني: أقرب ما يكون الرب من عبده في جوف الليل الآخر، فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فافعل. رابعا صلاح القلب واستقامته وطهارته. خامسا رصيد عند الشدائد والأزمات. سادسا عبادة السر من أعظم ما ينفي النفاق عن الإنسان. روى ابن عساكر وغيره عن حذيفة رضي الله عنه أن رجلا جاءه فقال: هل أنا من المنافقين؟ قال له: أتصلي إذا خلوت وتستغفر إذا أذنبت؟ قال: نعم. قال: اذهب فما جعلك الله منافقا. سابعا كثرة عبادة السر يضعف جانب الرياء في أعمال العبد، لأن من عبد الله في السر لا يرجو الناس في العلانية. ليكن فرحك أيها المسلم في جانب الطاعات في الخلوات كفرح أهل المعاصي في الخلوات للشهوات، واحذر من قوادح عبادة الخفاء كالحديث عنها في العلن، فذلك مدخل من مداخل الشيطان. أما مجالات عبادات الخفاء فكثيرة، منها صلاة الليل، الذكر، الصدقة، قراءة القرآن، رعاية الأيتام والأرامل، معاهدة المحتاجين بالإحسان، صوم النوافل، رعاية طلاب العلم، تفريج الكربات وسداد الديون، ومعالجة المرضى، إلى غير ذلك من الأعمال الصالحة. التيسن ونام بيكا الفقد ونام بيكا حندومد وقت لوقت فاجلي كنت ونام ما نتدي مهنيسة هو صدق ونام بيكا المانا كسرت ونام يا يمري لغمنتاك بيني ونام ini kurit mana kasati nabiyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wannan yimson ya tintuma titkot wannan puso latil gharpa son qotit nabiyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagam nabza karam qotit neba la sahab se la porum pogdos fa jilli wana man ton fa tidi porum pogotse potolo gol pore mabisi e pohda wannan barka لفكت ونام تونام ملغد ليمون على ملغد تودما وانا دومد نوين زيغا تون زيغا يا سلفانتانينغا يا ادم بي بوم باودو اندوني كاني تونام هان لوكو وين زيغا لوكو لهم بيدما بلا لوكو لا تلغ السبب اندوني كاني لالكيوم دالي وانا لوكو وين زيغا لند المبيسي ونغمتي تودما توم توري tuma to tor wennam hinganaqtiya tuduma adiya tum bamba on songo da adin biga tilimo nga pam tabngo tilimo nga pam panga wennam tudum to tore wen ganqa tum to tore tiya tudum ko yimsa atum ban wusora ya sababu ti sirkuna pam tabngo sirkuna pam panga adin bi subido ene ke tame to wini game ti adin bi loy rawoto no loy ra hammi kam men ti ya loy ham pa malghi ti loy ham pa malgha saba a loy ra ne pa malgha han sagande ne tum to ni sa wa han ri de pangon tum ne ko mi kidam ta loy ra pam da taban ro pam panga ti net ne loy ra malgha mo a han pa wuso ne tum so me fa jilli loy ga mi kidam ti avalam da wakat fa jillin le ber pore den da tungu ni game ti tuma to wennam dina hangana ga tituma ti ya tuduma tuma atum bam tumungu sra apa hada loy ga panga a ti dam ti li mumin li mo nga pam panga pam tabngo ngi sabab maha ti li mo nga ham pam tabngo azekda adin bi gan to on tamal ala darja maha يمها النبي صلى الله عليه وسلم يلي الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه
فإن لم تكن تراه فإنه يراك ريت ملغرا لا فو نان تود وين نام تيا فو نحسب وين نام من تودي هو أم بني وين نام مهميم دي وين نام نحلم يا درجة هنزكي ليمو غلو غربور لنكتي لهلونغا هي نيم ويلا توم توتور أدم بيهن توم دا فهذا ليمو غتابنغو تليمو غهان تابنده أيت سبب زك أدم بيمها أنكين درجة الإحسان نيكي تمها تي أدم بيهن دا توين نام ملغ ليمو غا تليمو غفام تابنغو ليمو غفام توركينغلي نامي كم تيا وين أديا توما توتوري تورما توم توتور وين نام دينا هنغان غاوين جدا إدوس غنيرندا إدوس غنيرت أني ويا هم ملغي وقت كان نامي كم تليمو غفام دا فانغا الليمو غفام دا فاس على فاه تابنغو لربان ما هاتي وين جمع تي توم بام بوين توم نيس هي سبب تليمو غفاسا هنتون تي توم بام بوين يا توم نيس فهن نان توم سولغور بوين توم سوميني سهم توم سولغور بوين توم بام من يير باسغني أدم بليمو توم سوميني سا لهلام هو توما يني وين نام سوكا تي أدم بي سبمي ما أدم بي سو صوف ما جل بميوا أديا توم بام من تكون تيد نليمو باسغا توم بام من تكون تيد نليمو مالغري لين وقت كانغا ton bangam ti tuma to tora ya sababan pa limo ngo la tuma ko me tumni sa fo watin ti tuma solgor ko tum bamman to ti yidne limo nga pa so la ta bango ren kiti ma hadith wa amin malghay nabiyama sallallahu alaihi wasallam yele tine do net wan tura nam turum pam tum solgor ko ya tum songo tine ba pami be man fo man ni hun tum pam tum songo tume ti ya tum hun solo fo ne won nam sukti ne ba pami bi tum bamba won ha yolo tum kan soron ko fo bi mo don tum bamba ti ala ya tum hiya kasan won nam nenge anan de ngam pa hali mo nga anduni kani mpa so tabango anan de ti kiwol hiya kasanga won nam nenge alkiyaw dale den kiti maha woni gamti tum songo to no fo hon nan tuma solgor poa ayabum han nagad adim biga yene wennam tin sukya alhali bala adim bi ha walakti yene wennam sukka tibunnan sa wuso fajil pane mikram ti wakat kanga asom malga alhala wakat kan alhal kan malga ne boy malga ne tum somme wa tuma den kiti adim bi alhala yibu fo ho watan lakke ti ne ba pane fo ti ya fo ne saba wennam sukka fo bi alhala yibu imma ti fo tuma tum hiya tum wenga hiya tum bero neba nina han pane fo yinga te ya gum ham tin gar fo ma adim bi munafiqalam min gam ti fo honda tum bin ga pa wonna minga ya neba nanya den ti fo hon pam se kan lakti neba pane fo wa ma ti fo ken wen ki so po den imma ma ha tayanet ya watum be likka po wa watum be solola po ti neba pane wa atum songa min yida watum be vien po ti neba ne ren tum bamma ha la tum somini sa han solore ya sababan pa hadlimo ngo ya sababan se kada adin biga daraja wannan nenge wannan songa ne tum bamba to muni ti tum bambuda an wuni da adin bi limo ngo han ta toto la wuni ti adin biga tum da wannan ninga bala yin miti wannan nela han fe na pour la han solo pora aha wati bi han solo pora ani diga da pangon tum songa tara sanda men yide alhanin huwa tanti venra bala mim ti tumda ihan tumda wannam yinga wannam yolun ne he han venar ko la han solo po den ya woto ne ti tumbam ya sababu wuni de sablimo han tatoto tumbam le ya sababu zara sabin yimuna fi'lam tumbam ya sababu wuni ge tasabya sit saba afazilim beneda asit kuna la tum somi wopo den kita al-hasan al-basri yelamen ti adin yimika neba hasan al-basri anidhim mikna bi yama sallallahu alaihi wasallam sahabse elam ti yimika neba ti tengonga pour zugu tum kabe obra mahanda ten tuma sologor poa ti tum kan le mi tum hanan tum ti venrehe yihim mikne ibn isa tum ningo handa tum ya wannam tuduma ha ya tum hun ten tum sologor poa sa
apata daran nan vẽneg tʋʋmda ye dẽn wilgame tɩ sahabsa b ra nirgda pãng n wʋsgdẽ ne tʋʋm sõmi ninsi wẽnnaam sẽn sagla solgr pʋga rẽn kɩ tɩ ãdem-biiga a sõma me n yals ne menga geelem meng alhaale n ges yẽ menga alhaal yaa wãna fo menga alhaala yaa wãn-wãna fo sẽn wat n tɩ be n lak n bes yembre tɩ yaa foo ne wẽnnaam sʋka tɩ ãdem-biisã nin pa ne foo yaa fo alhaala yaa wãn-wãna dẽn sãn mikame tɩ wẽnnaam maan f la segl sõngo tɩ f wʋsg tʋʋm sõme alhaal bãmba bɩs bãng tɩ f alhaala yaa sõma a yaa sabab n na n paas f lii-moongo a yaa sabab n na n zẽk f darja wẽnnaam nengẽ wẽnna malgd alhaala rẽn kɩ tɩ bãngdbã ra yɩɩme rẽng toog dãmbã ra yɩɩme n maan nonglem tɩ ãdem-bii modg n tall tʋʋm sõme a sẽn tʋmde solgr pʋga tɩ neb sẽn tʋg n pẽ n tʋg n tɩ yɩɩd wala a pagb bɛɛka meng pa mi tʋʋmda ye tʋʋm sõme fo sẽn tõe n tʋme solgr pʋga tɩ neb nins sẽn pẽ foo wẽnd b na bãng fo tʋʋmã meng pa tar tʋʋmã kibare yã wã yaa alhaal tɩ reng taood dãmba b ra yɩɩme n maan põsd n taare tʋʋm bãmb ne a taa pʋga rẽn kɩ t'a ibn al-jawzi yeelame wẽna yaa fa la yɔlsa a yeelame tɩ yẽ gesame tɩ tagmasrãmb ninsã sẽn wilgd wẽnnaam belmã a sõora yɩɩda tʋma alqadr sẽn yaa to-to rẽn la a yeelame tɩ sẽn tʋg n tɩ yɩ tagmas bãmba yaa ãdem-bii sẽn na n tʋʋm wẽnga solgr pʋga sãn been fãa gilli wẽnnaam wat n vẽnega tʋʋm wẽnga wa hakada ãdem-biigã sã n yaa ned sẽn tʋʋm sõng solgr pʋga sãn been wẽnnaam wat n kẽnsa a pẽka ãdem-biisã zɩlmã zugu rẽnd woto fãa gill yaa sẽn dat n wilge tɩ ad soab n be n geen ãdem-bii tʋʋma soab n be n mi ãdem-bii tʋʋma tiiri soab n be tɩ ãdem-biigã sẽn solg bũmb ning n tʋma rol kãng me a na n tɩ yã rolba wẽnnaam nengẽ wa tagms rãmbã meng sẽn tõe n yɩ ãn dũni kaane tɩ alkiyaom dãn nan pa taye dẽnd wẽnna malgd alhaal dãmba sẽn vẽneg la sẽn solg pʋga rẽn kɩ tɩ b yeele ãdem-bii sã n vẽnege alhaal sõnga yẽ ne nebã sʋka tɩ mikame tɩ alhaal ning sẽn solg yẽ ne wẽnnaam sʋka yaa yoogbo pa alhaal sõng ye bɩ yẽ soab bãnge tɩ yẽ sẽn vẽneg sõmba neb nins neng wã meng na n wa lebg n sãbsa la raa ninga ne sẽn mik tɩ pa wẽnnaam yĩnga ne sẽn mik tɩ soab ning yẽ sẽn da solgde yẽ ne soab ning sʋk n wat ne wẽnd sẽn pa rata soab kãngã n na n kɩ tɩ yẽ a ne-yoogka lebg n vẽnege yẽ sẽn da baoodb rãmb pẽka la a baoodb rãmb soɩɩsg nengẽ dẽn woto fãa gill yaa sẽn dat n bool ãdem-biiga t'a modg tɩ tʋʋm sõme wã a modg tɩ sẽn wat n tɩ lak n yaa yembre bɩ a modg n solg tʋʋm sõme wã tɩ ãdem-biisã ra yã ye rẽn kɩ tɩ arabi a pagã yeelame tɩ a tʋʋmã fãa gill yɩɩme tɩ yaa tʋʋm solgdse tɩ a wingame tɩ ned tõe n wata n kẽeme n miksa karemda alqur'ana t'a ba fũug n lud alqur'ana sẽn na yɩl n tɩ ned da yã ye sẽn na yɩl n tɩ wata ra bãng tɩ yẽ sẽn da zĩ wã karemda alqur'an ye dẽnd woto fãa gilli sãn mikame tɩ alqur'an korg menga b ratame n solge tɩ neb meng ra bãnge wakat kãngã sẽn tʋʋm sẽn ketmã sãn tʋg n tɩ yɩɩda ãdem-bii sẽn tõe n solg tʋʋm sõng ning fãa bɩ a modge n solge yẽ ne wẽnnaam sʋka tɩ yẽ n tʋg n tɩ yɩɩde yel-sõm wẽnnaam nengẽ wingame tɩ fo wa lak n bes yembre n wʋsg tʋʋm sõme wã solgrã pʋga a tara vũun sẽn yaa wʋsgo a pipi vũun yaa tɩ a zẽkda fo darja wã wẽnnaam nengẽ tɩ fo lii-moongã paase tɩ fo zẽk n tʋg n ta maan ne darja wa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn wĩndige n na n paase a yɩta sabab tɩ fo paas tabnego fɩtẽndãm pʋga ãdem-bii vɩɩmã pʋga fɩtẽndãm wʋsg pɩʋʋda ãdem-bii zugu bal lograme la fɩtẽndãm wʋsgo pɩʋʋda ãdem-biisã zutu b vɩɩmã pʋga la fɩtẽn ning sã n wa a sãamda ãdem-bii ning dĩinã fitna sã n wa a kãada nina n looge t'a dĩin sãam la mikame tɩ wẽnnaam sãn maan tɩ sãn mikame tɩ fo solgr pʋga fo yaa ned sẽn nidgd pãng ne wẽnnaamã tũudum mikdame tɩ fitna pʋga bãmba rãmbã n yɩɩd tabnego neb ninsã sẽn yɩɩd tabnego fitn wakate yaa neb ninsã sẽn wʋsgd b tʋʋm sõme solgr wakate b yeelame t'a bilgrã yaa wa bõe yãmb sã n wa ne poto rãmbã yiibu poto a yiib sẽn na n lugi tɩ yãmb da tʋn lukb yiiba mikame tɩ poto a yembr fãa yaa wala metra yoob bilgri poto a yembr fãa yaa wa metra yoobe la yã wã soaba yãmb tʋʋ tẽngã tɩ ta metra naase tɩ yãmb ninga beene rẽnd sẽn vẽneg n tʋm ne wã yaa metra yiib bala la poto a yembra yãmb tʋʋ metr pʋsʋka
n lugla tɩ sẽn tõnd sẽn ya sẽn tɩ ned ne wã yaa metra wãna metra nu la posoka b sã n yetɩ fo luk poto rãmbã yiiba bʋg lukr la nana na n mikame tɩ poto ninga nenema pʋgẽ yãmb sẽn neesa yaa metra nu la posoka yẽ lukrã na n yɩ nana bõe yĩnga bala sẽn solga yaa bilfu yaa metr pʋsg bal tɛk la sẽn be tẽng-bõngã pʋga dẽn yẽ lukrã yaa nana la sẽn tõnda baa yaa bilf tɩ yãmb neeta yaa metra yiiba mikame tɩ yaa metra naas n tʋg n be tẽngrã dẽn yẽ lukr yaa wãna yẽ lukr yaa bũmb yaa toogo dẽn wakat kãnga yaa bõe n kɩ tɩ yẽ wã soaba lukr yaa nana tɩ yẽ wã soaba lukr yaa toogo yaa sẽn solg n be tẽngrã sabab yĩnga bala yõ wã sẽn solg n be tẽngrã yaa metra naase la mikame tɩ yõ wã sẽn solg n be tẽngrã yaa metr pʋsg bala rẽn tɩ b yetɩ bilgrã yaa bõe sẽn solgd b tʋʋm sõme b wat n lak n be bãmb neb soaba wẽnnaam sʋk tɩ b wʋsg tʋʋm sõm wã solgrã fɩtn sã n wa bãmba rãmbã n yɩ tabnego ãdem-biisã pʋga wẽna paasd fãa yel tabnego leb n wingame yaa tɩ nin-bãmb dãmba bãmb n yɩɩd kɩoor wẽnnaam nengẽ bala wẽnnaam maaname tɩ tʋʋm ning sẽn solga wã a yɩɩda a sõmblmã la a yel-sõmda yɩɩdame wẽnnaam nengẽ rẽn kɩ tɩ na mikame tɩ pʋʋsg toor-toora naafɩd dãmba naafɩd dãmb ninsã sẽn pʋʋsd zagsẽ wã yẽ sõmblmã yɩɩda naafɩd dãmb ninsã sẽn pʋʋsd minsã wã rẽn kɩ tɩ reng taood dãmb sãn da zĩndame tɩ b pa yã tɩ b sẽn pʋʋsd wakata naafɩd dãmb meng miisr wã yaa wa tã n pʋʋs farila la a looge yaa bõe bala b solgda naafɩd dãmbã n pʋʋsd naafɩd dãmbã zagsẽ wã rẽnd wakat kãnga d na mikame tɩ yʋng naafɩla yẽ me darja wa leb n tɩ yɩɩda naafɩd dãmb ninsã sẽn yaa wĩntoog naafɩd dãmba yaa woto hal n tʋg n tã n farid dãmbã menga yãmb na mikame tɩ fajira a ne sãnfa wakat rãmb ninsã sẽn pʋʋsd likã pʋgẽ wã bãmb dãmbã me darja leb n tʋg n tɩ yɩɩda wakat ninsã sẽn pʋʋsd wĩntoog tɩ nebã fãa gill neẽ wã rẽn kɩ tɩ pʋʋs bãmb ra yaa tʋʋg ne munafɩgsa bala munafɩgsa bãmb yaa sẽn na maan tɩ nebã yã wa la sã n wa yaa fajir bɩ sãnfa yaa lika ned pa ne tʋ bãmb ra paada wakat kãngã rẽnd wakat kãngã yaa sẽn dat n wilg tɩ tʋʋm ninsã sẽn maan lik pʋga sẽn maan solgr pʋga ad yaa tʋʋm sẽn yɩt sababo tɩ ãdem-biigã darja zẽk wẽnnaam nengẽ rẽn kɩ tɩ hadis me waa me n leb n malge nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn wilg tɩ ad yam sẽn tʋg n pẽ soaba wẽnnaam sẽn pẽ yam n tʋg n tɩ yɩɩda ad yaa yʋʋn-sok wakate yʋʋn-sok wakate la d soaba wẽnnaam pẽ yamã n tʋg n tɩ yɩɩda tɩ nabiyaamã yeele alayhi salatu wasalam neb ning sẽn tõoga n na n naaga neb nins sẽn tẽegd wẽnnaam yʋʋr wakat kãnga bɩ a maane dẽn woto fãa gill yaa sẽn na n wilgi teood ninga la yɩtlem ning sẽn be tʋʋm solgdsã pʋga rẽn kɩ tɩ d na n yãame nabiyaamã sa sallam sẽn togse neb ninsã sẽn na n paam b maasmã raa ning maasem sẽn ka be wã yaa ned sẽn maan sãra tɩ goabga meng pa mi rɩtgã sẽn yãk bũmb ning n kõ wã yela sẽn dat n wilg tɩ wãna a solga sãra wa solgr sẽn yaa kãsenga n na yel n tɩ a yel-sõmda paam yɩ bedr wẽnnaam nengẽ vũun sẽn leb n be be a paasda ãdem-bɩ subi la yelgre fo sãn solg tʋʋm sõme alhaal kãng paasda fo subi la yelgre la a tabendg wẽnnaam tʋʋdmã zugu rẽn kɩ tɩ reng taood dãmb sãn la yeelame tɩ ned ning sẽn wʋsga tʋʋm sõme solgr pʋga wẽnnaam malgda a sũurã n kõ n wʋsga tʋʋm sõngo solgr pʋga yẽ soab subi la wẽnnaam na n malga a subi la n kõ leb yaa woto yaa tʋʋm sõng sẽn solge yel-pakr wakate a yɩ tɩ sabab tɩ wẽnnaam yidg nin-kãng soab zu-reese rẽn kɩ tɩ nabi yʋʋnusa wẽnnaam yeelame a sẽn wa n be zĩifã pʋgẽ wã tɩ la tɩ sãn paas sẽn da yɩɩn n wʋsgd wẽnnaam yɩlgre wakat sẽn da looge a naan n pa yẽ la zĩifã pʋgẽ n tʋg n tã n dũni yikri rẽn tʋʋm sõme ninga sẽn da tʋm solgr pʋg sẽn da reng taoora yẽ yɩ sabab tɩ wẽnnaam yiisa masiibã pʋga yaa woto ned mabiise d na mikame tɩ tʋʋm sõng sẽn solge yẽ yaa sabab n digd munafɩglem n zã ãdem-biiga fo sãn dat tʋʋm ning sẽn yet sababo n zã fo ne munafɩglem ad yaa tʋʋm sõme ninsã fo sẽn tʋm solgr pʋga bãmb n tʋg n tɩ yɩɩd neb zã ãdem-biiga ne munafɩglem rẽn kɩ tɩ Hudhayfa radiyallahu an ned n wa n soka n gese yalla yẽ wen pa munafɩɩk wa bala Hudhayfa t'a nabiyaamã sa sallam ra sõdga munafɩgsã n wilg yẽnda nebã pʋgẽ yẽnda mi munafɩgsã tɩ yõ soaba wa tã n soka Hudhayfa tɩ yaa yalla yẽ wen pa munafɩka wen pa sõd yẽnna a munafɩgsã la Hudhayfa tɩ yeela yaa fo sãn wa lakm n yas yembre pʋʋsdame bɩ fo sãn tʋm n tudgi f kota wẽnnaam yaafa bɩ
la tan to ka yi han la kan ya yimre ni po da me yi han to mun tudu me ko ta wannan ya fala ta be kan wannan faman to ya munafiki idan da han bunyinga a han solo tum songa a han watin ti ya yimre tin ran tum songa woto ya ta kama sin digide munafiqala min yi hesab subilo den ke to be ti fo mal ihlama tum so me wa solo ko aya sababu digidi man to ya adam bi subilo fo ha ya net fo han lilli o wuso da tum somi waka kan a tidam ti fo han wa bi bien pokon tum songo man to biya ko tulo wat fo sunu wa bala fo la yemi wuso da buda lil poa solor poa le be ya woto ya ha be lam tid modore til kidon alat sunu wa ne han watun ti lakan ya yemran nan tuwen na mawa ayi kidon ne fo mal ihlama wala wenki me han watin lilli tine ba pane tanan kidim te pa ma sekin nan ki wonnama fo ma mu'mina modore te fo han watin lilli tine ba pane fo wa bi fo sura no men te fo kidim nan wani wonnam turu wala wenki sami han pa man lilli tine ba pane talatin kidim wani wenki so lebe ya woto ne ha edgu ma hati wonnam han yolo tum so me wali le ko on ko fo bedo join zane boy et join zane do man wana et lebran le wa vina tum somewa ni sid huntum lilla pour wa et dabata shaytan todo te le wa vina pour na ye neba tidda tum woto da tum woto fo huntum dinet permitiri fo ma tum na men le ban le wa zinni ye neba te at fo mana woto fo mana woto den ya shaytan han le ban man wana le ban pa ampuir wakat kan wana malgad al hal den ma bisi tum somenisa hantum solgor pogwa alim sa ya wusgo asora ya wusgo hantum tibeni ya yunku so bebeni wannan yura tingar bebeni saraha mande salat sara solgor bebe alquran qorong bebe ki sala pokpa la nimbandam to tori himbe zule poga te fo meje fo me hanten pokobra man pa mo bramba en jetto bel tenga tinyer kata kibari woto ya tum somi ragnuen ya tum somi sulotse fo hantuen mane fo ne wonnam suka den ne ba lagman be vida haramu wati tulusuma be kom tulusum be la zing ham pare ya zule to tore karam bogdo ti wonnam man ti fota to wontuen tubulsi ten man forage ramba anten me karam do tikaram ba pam karam dam jinsi len wakat kan ga foto man tumbam fajili ya tum somi hantum sulor poa papa to man mon yeta zagal bigin tum woto mabgulo plakara menti yeta zagal bigin man woto wonna minima sekafo den wakat kan wen han yolo hilba man ko adin biga be modro man zuloy saramba ne be zuloy pour en kinni zuloy se bas wenge la sam wenge la yel to tor wenge fo men to banga saban yi sababan yi diga sab zuloy he tenga fo ne wonna suka atumba maya silfanta haya kasanga fo men taran sirdo sabo wonnam tinayi sababu ti tilga sabab ne wonnam nenge kota wonnam ti wana songo ni tum somewa wana malgad annilamba wana malgad alhal damba بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يبلغ رضاه وصلى الله على أشرف من الشباه وعلى من صحبه ووالاه وسلم تسليما لا يدرك منتهى. Toutes nos louanges sont à Allah, le Seigneur des mondes. Que sa prière et son salut soient sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses fidèles compagnons et surtout ceux qui emboîteront leurs pas jusqu'au jour du jugement dernier. Chers frères et sœurs en islam, parmi les causes qui augmentent la foi du croyant et son raffermissement sur la droiture, il y a incontestablement le fait de s'adonner à l'accomplissement des actes d'adoration dans leur diversité. De ces actes d'adoration divers, les actes accomplis dans le secret et qui ne sont connus que par Allah subhanahu wa ta'ala sont les plus à même d'avoir un impact significatif sur la foi du croyant.
Dans un hadith authentique, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit ceci: quiconque est capable d'accomplir une bonne action à l'insu des créatures, qu'il le fasse. Les adorations accomplies en secret comportent de nombreux avantages. Premièrement, elles conservent un degré de véridicité et de sincérité accru. Elles permettent aux serviteurs d'atteindre le degré de perfection qui consiste, conformément au dire du prophète sallallahu alayhi wa sallam, à adorer Allah subhanahu wa ta'ala comme si on le voyait, ou à défaut d'être conscient qu'il nous voit. Elles prouvent l'amour sincère du serviteur à l'égard de son Seigneur. Deuxièmement, elles permettent au serviteur de se préserver des tentations qui affectent les bonnes actions et de demeurer dans la voie droite. Troisièmement, elles ont plus de récompenses que les adorations accomplies publiquement. À titre d'exemple, l'aumône faite secrètement est meilleure que celle accomplie en public. Les nafils accomplis à la maison sont meilleurs que ceux faits à la mosquée. La prière nocturne est meilleure que les nafils accomplis le jour. Les prières obligatoires de nuit, qui sont Fajr et Isha, ont plus de récompenses que les autres prières obligatoires de la journée, etc. Quatrièmement, les adorations secrètes ont un fort degré de purification du cœur et de droiture. Cinquièmement, quiconque abonde dans l'accomplissement des adorations secrètes bénéficie de plus d'issue en cas de calamité ou de preuves douloureuses. Sixièmement, les adorations secrètes préservent mieux le croyant de l'hypocrisie. Un compagnon avait demandé à Hudhayfa ibn Yaman de lui dire s'il faisait partie des hypocrites. Ce dernier lui demanda s'il était assidu à la prière lorsqu'il se retrouvait seul et s'il se repentait lorsqu'il tombe dans les péchés. Le compagnon répondit par l'affirmative. Il lui dit alors: réjouis-toi, car Allah t'a préservé d'être du nombre des hypocrites. Septièmement, les adorations secrètes préservent de l'ostentation. Chers croyants, au regard de leur importance, chacun de nous se doit de combattre son âme, de sorte à ressentir la joie lorsqu'il accomplit une obligation, une adoration secrète. Une joie semblable au pécheur lorsqu'il s'isole des regards pour désobéir à son Seigneur. Sachant que les pièges de Satan sont innombrables, lorsqu'Allah subhanahu wa ta'ala nous permet d'accomplir des adorations secrètes, veillons à ne pas les anéantir par notre propension à les divulguer. Notons que les adorations secrètes sont diverses. Parmi elles, on peut citer la prière nocturne, le zikr, la lecture du Coran en secret, l'entraide aux veuves, orphelins et aux nécessités, le jeûne, le soutien aux endettés, le soutien apporté aux étudiants, toujours dans la clandestinité, sont des actes imparables en termes de bénédiction. Puisse Allah subhanahu wa ta'ala nous faciliter la compréhension et l'application, puisse-t-il nous ramener la paix et la quiétude. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.